Pulyano jotono khulumka tini sing press meet khaimani mul uddesho wngkha miya je Atisa Central Committee ni je কয়েকজন থাংনাই rok je Atisa dissolve khai rekha ba Atisa no sbai rekha ni samani omonotoi sing kunun dini phono mani nai maiya Atisa no sing kunun dini phono sbaina boriya Atisa tabo bo tongnai ulo bo tongnai jati tofan bagai sing samung khlai thangnai tamokhe miyao je Atisa ni GS je borong ganang Peter Deborma je samani Atisa no dissolve khai rekha nei Atisa to bini sasungni sompoti ya kaisa songgotono sbainani ingkakai abo joto Central Committee Executive Body tei division level ni soho achuklaiye meeting achuklaiye tarpor se nung Atisa no dissolve khainani khaya apro je sing decision naharjago hingke to borok to kuno sungbai achungma ba kwrwi na division level bai achukha na Central Committee ni Executive Body ro bai achukha na party o kuno knowledge o abo borok rwkha sing thane totally kun knowledge o kwrwi tai ta kaisa kok o jaga wngkha swng to kaisa party ni IPFT party ni saka songgothon hingke nung dissolve khainani hingke to nung IPFT party no bo to nung ma sanai inform ma khainai hingke abo party ni knowledge o kwrwi borok je Atisa no dissolve khai rekha mani abo totally swng abono condemn khlaio abono swng mani nai manya aboni bagui no swng ang tini sini president bai bo kok salaikia sini president bo no khub chajakliya obo haike bo kok samani ang koinai sini GS no bo teiwaisa abono press meet khlaiye sanani wngthong je bo Atisa no dissolve khai rekha mani abo totally bold bo abono rosainani wngthong ang abono koinai borok thangkai thangka tei Central Committee ni borok to tongkho borok 6-7 jon thangma to je Atisa bai thangka o gya swng to tongkho bwle present no to swng tongkho 25টা 26টা division swng Atisa rok khajak sara tripura o oroni bisingo borok koita division o jini inform khaikya abo to ang sachukmanya tamokhe ang abono sanai Atisa no kuno somoyo phono ang tongsak ba pohor debarma tongsak Atisa no ang sbainani rwya ang chaloklangnai hoito sasing phone chaloklangnai party moji tongthong moji kwrwi Atisa no smooth babe swng chalogitlang thanai abono ani last kok tongnai hingke last ta kaisa kok ang abono kwsarnai sini ex GS Atisa ni borong ganang Peter Deborma no ang koinai bo je miya press meet khaimani abono daki khaino rosawi nafitung asuk saino pulmung yafarka sin daru nangno kaisa songboton chalma thangtani 6-7 jon chalokmaya chalma thangtani division level borok nango tei executive member kwngman tongo borok kokjon executive member mili o division dissolve khaikhan samani abo to ungli jab chaliya tamgo hingkake dissolve khainani daitto sudo GS ni thani simiya dissolve khainani daitto president thani bo tongo sini president knowledge o omo kaisa kwrwi je borok dissolve khala khaya tam khaina khaya sini president knowledge omo kaisa kwrwi ko to totally sini president bo sai tongo bahai dissolve wngnai amo hingke GS borok miya sini je agini GS ni hinchanai dapita borok kokjon mili je dissolve khaikhan samani amo blaikham chaliya tei kaisa kok borok taisa phirok thaibana to swng obviously bongno accept khainai na hiya to borok phirok phaimasa bo phaimano borok thangmani mel mon uddesho ma tan bagui thangkana borok Atisa no homaiga tan bagui sbaina thangkana saidamano kuno khobar rok to borok thangmani to swngno kuno salangya swngbai na meeting achukha
na sini artisan je chalogui tongnai sini advisor tong bin knowledgeable to kare bor tamon bagai thangka sung aso sachukmaya hoito ang sana musok mukha obose nung jati dofani samung jodi khlaina thana ninga kai atisa tongaibo nung dofani samung khlai thangmano nung tini सरकार kere hinai ba edisio government phalia hinai nung atisa yakre thangani ba akogia atisa tongaibo to nung dofani samung khlai thangmano nung tini sarkara keringai se nung tipra motha thangai mano nga kai tak tipra motha jodi government phayang thangju kai nung tesa ojani change thangju nai ke nung bahikle dofani samung tangnai ba dofani samung khainani ke nung tamhuni tak tam sanai kaisa সংগঠন nung yakre thana nangya সংগঠন sing taman bai khaiba সংগঠন sing khaibani mul uddesho angke sing dofani bagai jatini bagai samung khai thanani engkai nung taburum di orobasa jemon sing kamsli slaitei borok ni kamsli slaima bai borok slaijak thangya ang pohar dewar ma ang kamsli slai thang kai an mung slaijak thangba an chehara puto slaijak thangya bole an chehara tongnai engkai nung tabu je government kere hinai nung ati sana nung yakre thangka edisio phalia ba IPFT sarkara phalia abun bagi nung সংগঠন yakre thanani akogia nung tabu atisa tongoi se nung atisa sarkara go IPFT sarkara keringai se nung jodi সংগঠন yakre thangmo nungkai nung ojan bo nung yakre thangmanai sabule abono bisasle khainai ba tini nung orobasa ngo tabu suppose rom din nung IPFT jodi sarkara tong tokai government tong kai edisio jodi nung IPFT phaya kai nung IPFT tongkhamu ছাত্র সংগঠন tong dokomo atisa ছাত্র সংগঠন tong dokomo nung tini government keringai se nung tini ojagawa bakhlai thango ke nung je kuwe ke dofani samung khainai hinai sing kusiki nana bisas khaimani ba atisa tongoi bo to nung dofani samung khlai thangma mole ngakai ang tei bisi kok sana thanglia ang abono koinai je chini GS no XGS bojemia saklaimani je atisa dissolve khairi kane abo totally bol atisa bayakho porok khani khortam thangma bai sing atisna sabai rnai ba atisna dissolve khairi nai abo kun mode sing naharmaya ang tini bo koma division level ni boro kok salakia te central executive body ni boro kok salakia boro okong no sawo khorang khortam thangbai sing kun sumoyo sini atisa no sing sabaya sing dissolve khaya okay last kok ang sini XGS tabuk jemon tipra mothani YTF ni working president borongran Peter Dever mana ang konyai bo boje mia samani je atisano de dissolve khairi kani samani abono bo bini o je press meet khaimani no abono bo tewisha rasainana ni bagai ang bono koyo aso saino klumuya